Syekh Arif Billah Ahmad Al-Badawi. Nyoe na mempunyai dua boh seulaweuet. Na seulaweuet kubra nyang ka lheueh ikot, inoe seulaweuet sughra. Jadi istilah di Indonesia inoe salawat Badawi Kubra, nyan salawat Badawi Sughra. Nyan nyoe seubeuna droe tabeuet kitab nyoe, ka tabeuet nyoe ka na ijazah dari musannif. Nyoe payah tamai. Mungkin lantaran le hana kitab, namba na pih tah lôn na pih na. Na lôn kopi. Nyoe seulaweuet-seulaweuet nyang tabeuet malam nyoe, nyang ka lheueh tabeuet malam baroe, untuk jeuet tabagi kopi mak jeuet na amai. Maka payah mita kitab lom, tapi rugoe tabeuet ka lheueh ijazah lé Teungku ka hana tamai, ya. Ini ka lôn peusapat ata seulaweuet malam nyoe ngon seulaweuet ka lheueh na likot nyoe. Supaya mangat-mangat. Meulhôb kitab kadang-kadang hana lhôb. Akhé lheueh lupo kitab, peuduek ju kitab nyan kalau nyang ka tamai seulaweuet nyan, laén hana tamai, ya. Nyan dan ci kopi kadang mangat mudah neuseutôt, ci apai-apai neubaca hana trép sabab hana le, seulaweuet peunan hana le. Di likot nomor 28, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Ah, Rabbil alamin kabeh. Nyan Badawi Sughra. Ahmad Badawi jipo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan setengah daripada salawat Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Nah. Termasuk seulaweuet nyang geucetuskan ataupun nyang geususun lé Said Ahmad Badawi, yaitu mainoe lawan Wahabi. Di ureuëng nyan nyang nyoe susunan, susunan Rasulullah. Geususun lé ulama laén, hanjeuet. Ka geusaban lagée seumayang. Meunyoe seumayang, beutôi. Ibadat nyang peureulée tateupeue tanyoe, ibadat na dua macam. Na ibadat maqsudan li dzatihi, si dzati nyan laju nyang geusyariatkan. Lagée seumayang, khutbah, azan. Nyan diri ibadat nyan nyang geupeurintah, nyan lafai jih ka teususon. Hanjeuet gantoe-gantoe. Na ibadat nyang untuk mengingat Allah. Ibadat tilawah, lagée baca Quran. Ibadat salawat keu Nabi. Ibadat takzim Nabi. Ibadat sakha, membantu orang. Ibadat kebersihan, membersihkan tempat. Ibadat untuk membersihkan jalan. Nyoe meunyoe nyan tujuan ibadat, nyoe tarekat jih hana khusus lagée geupeubuet lé Nabi meunurot keubutuhan masa. Meunurot keubutuhan masa. Meunyoe masa Nabi, nyang peunteng jak muprang. Masalah seulaweuet, geuyue meuseulaweuet, meuseulaweuet, meuseulaweuet ju hana geupimpin seulaweuet nyan. Masalah nyang beuzikir, zikir laju hana geupimpin zikir nyan. Masalah doa, meudoa laju hana geupimpin doa nyan. Dosa nyang meudoa. Dan para sahabat masa nyan hana nyang geutinggai doa, hana nyang geutinggai zikir, hana nyang tinggai seulaweuet, hana peureulée tapimpin pih. Bahkan beribadat ureuëng nyan berzikir keu Allah berlomba-lomba. Jadi ureuëng nyoe luwah keuseumpatan, dia zikir ureuëng jih, lé, kiban dia pimpin? Kalau lagée geutanyoe pimpin awak meulélé moto. Formula. Tu moto, moto GP, ya. Awak meulélé Honda tapimpin. Tapimpin awak meulélé Honda. Hana pimpin. Pajan pimpin. Watée ka hana lé ureuëng peubuet ngon. Jinoe ureuëng sie keureubeuen ka meusakét, geupimpén keureubeuen, geupeugah panitia keureubeuen. Nyan ka bid'ah cit nyan. Hana maksud Rasulullah, Rasulullah ka hana geupeugah panitia keureubeuen, keureubeuen nyoe. Inoe ka tapimpén. Oh, nyan zikir. Hana geupimpén zikir, sama zikir, zikir laju inoe ka peugah pimpinan. Oh, nyan zikir lagée nyan cit asai ka lafai nyang peurayeuk Rasulullah, peurayeuk, nyang sibon nyang ingat Allah, itu. Peue Allahu Akbar, peue Subhanallah, peue Allahu Akbar wa Subhanallah. Terserah. Peue nyang keu geura. Hana geuatô. Maka tatkala ulama geuatô untuk jamaah gobnyan nyang ka geupimpin, ka tinggai ka hana itu'oh meuzikir, hana iteupeue zikir. Geupimpin, geuatô zikir, nyoe kheueh lagée nyoe. Seulaweuet maka geuatô, seulaweuet-seulaweuet nyang peurayeuk Nabi teuh-teuh. Geucok dari hadis cit. Cuma geujampu-jampu geupeusapat. Nah, lagée Ahmad Badawi nyoe, geuatô zikir nyan. Dari hadis cit. Geuatô seulaweuet. Jadi atra nyang ka geuatô, nyang ka geupeugét lé ulama nyoe adalah bahagian atra nyang na bak Rasulullah, teuma uroe jih hana meusti lagée nyan, hana teuatur nyang lagée nyan, sabab nyan kon maksud li zati. Jadi ibadah salawat nyoe tidak khusus lafaz. Jadi ibadah nyang hana geuteuntukan lafaz, hana geuteuntukan watée, hana geuteuntukan cara. Mana jih ureuëng eu ijok u jeuet meuseulaweuet keu Nabi, hana bid'ah. Allah Nabi hantom eu. Ureuëng jak u laôt, lam bot, tajak u pusong jeuet tameuseulaweuet keu Nabi. Walau Nabi hana tong ék bot. Jadi hana watée jih, hana meucéh. Lafai jih hana meucéh. Maka ulama beurani geususun, hai geucok dari sifeuet-sifeuet Nabi nyang na lam hadis cit, sifeuet-sifeuet Nabi dan nyang na lam ayat cit. Nah, maka nyoe kheueh Syekh Arif Billah Said Ahmad Al-Badawi nyoe ureuëng arif billah nyang ka meusyeuhu keumuliaan gobnyan di sisi Allah dan ibadah gobnyan di sisi Allah. Seulaweuet nyang geususun lé gobnyan ka dibuktikan lé para-para ulama laén watée geuamal lé mujarabah-mujarabah. Nyang mujarabah nyan hana hadis, Teungku. Makna mujarabah dari jarraba yujarribu tajriban, fahuwa mujarribun wa dzaka mujarrabun, mujarrabun, mujarrabani, mujarrabuna, mujarrabatun. Mujarrabah. Itu yang ditajribkan. Mana ditajribkan? Yang ka diuji cobakan. Ka lheueh na tajrib itu namanya uji coba. Mana uji coba? Ka lheueh geubuktikan. Ka lheueh geubuktikan. Watée geumeuseulaweuet, peue hajat geuh, geumeuseulaweuet troh hajat nyan. Peue na peunyakét nyang peureulée, geumeuseulaweuet, geumeulakée, gadôh susah nyan. Maka nyan keuh tajribah geuh. Nyan tajribah geuh paih di. Watée tameuseulaweuet nyan puléh nyoe, watée tameuseulaweuet nyan puléh jéh. Lagée tanyoe pat hadis, watée tajieb peue, watée taboh ukeue peue, ukeue peue, ukeue ciluet puléh goe, ha. Oh, peue, puléh ubat sakét pruet, oh, ciluet. Ha. Pat puléh, watée taupiek pat hadis, watée taupiek ôn ranub, puléh darah linong. Itu hadis je lah. Nyan meunan pat hadis nyang geupeugah. Meunyoe tabaca seulaweuet nyan, geubri lé Allah pulen keu geutanyoe, pulan, pulen, pat hadis nyoe. Hana geupeugah Nabi nyan kheun tajarrubah, mujarrabah, mujarrabah. Ka lheueh geubuktikan deungon keunyataan. Jadi, setengah daripada salawat Said Ahmad Al-Badawi, yaitu, "Allahumma salli ala nuril anwari wa sirral asrari wa tiryaqil aghyari wa miftahi babil yasari, Sayyidina Muhammadinil Mukhtari wa alihil athari wa ashabil akhyari wa adada ni'amillahi wa ifdalih." Adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma, hai Tuhan lôn, neubri rahmat Droe di ateueh cahya daripada segala cahya-cahya, rahsia daripada segala rahsia-rahsia, dan pelipur daripada duka dan kunci pintu kemudahan, yaitu pangulée kamoe Muhammad Nabi Mukhtar. Nyan mandum-mandum sifeuet nyang na lam hadis, na lam ayat. Wa alil athar, dan keluarganya Muhammad yang maha suci dan sahabatnya Muhammad yang terpilih. Dina neubri rahmat sibilangan nikmat Allah dan karunia-Nya Allah. Ha. Sideuet bilangan sama dengan seluruh bilangan nikmat Allah. Jadi neubri rahmat keu Nabi Muhammad sebilangan rahmat Allah dan kurnia Allah. Di hai teuringga. Nyan teulakée. Nyan ringkah lafai. Telah menyebut kebanyakan daripada orang yang arifin. Orang yang arif. Mana orang yang arifin? Orang yang ka tingkat arif billah, yaitu watée geuibadat gobnyan, hati gobnyan hana meuikat lé peue laén, nyang ka ikheun arif billah, ka meuikat hati ngon Allah. Bahwasanya selawat ini telah mujarrab, ya, kheun telah mujarrab. Nyang bahasa Arab mujarrab. Meunyoe jinoe, peue ikheun droe jinoe? Ha? Telah terbukti. Terbukti geutanyoe kheun, tapi na eksperimen lagi lewat nyan. Ya, beuna ni. Beuna ni. Ikheun lewat nyan. Kan terbukti ka lheueh geutajrib. Ka lheueh geutajarub, ka lheueh geuuji cuba. Ka lheueh geupakée. Ka lheueh geumeuseulaweuet-meuseulaweuet, nyan. Peue bagi menunaikan segala hajat. Hana rhom kot, ureuëng jak bak bot. Ka lheueh geumeuseulaweuet deungon ikhlas. Ha? Ureuëng ka rhom kot. Hana lagot meukat, ka lagot meukat. Ka teutunai seluruh hajat. Nyan mujarabah keu nyan. Jadi, geujak teungku nyoe meunoe, tapi ureuëng aré. Memang geutanyoe mungkin tameuseulaweuet untuk keu nyan, pane tan. Tameuseulaweuet cit turun kot, kan tameuseulaweuet tapeurayeuk Nabi Muhammad. Di ureuëng nyoe ureuëng aré watée ibadat ikhlas keu Allah, hana meusangkot. Gobnyan memang geujak u laôt, hana rhom kot, tapi hana meusangkot ngon rhom kot watée meuseulaweuet. Si gobnyan tok geumeuseulaweuet keu na, aré billah ikhlas até geumeuseulaweuet keu Nabi tok. Tapi, lahé jih seluruh hajat geupeunuhi lé Allah. Maka geujeuet, ka lheueh terbukti, watée lôn meuseulaweuet ngon meuseulaweuet nyoe, menunaikan segala hajat. Mai tanyoe mungkin meunyoe tamai meubayang keunan, pane pahala meuseulaweuet. Watée hana pahala, hana rida Allah, watée hana rida Allah, pane tu hajat tu depan. Sitiap hajat keu nyan, nyan meunoe kheun. Lagée ureuëng ba honda, geukalon abée likot keunoe. Abée beudôh ngon honda, nyoe jameun ék guda. Ék guda ka ipeupo abée. Jadi galak ka abée ngon nyan likot, nyan honda peupo, ku haman troh meukeutut. Kiban cit abée sikana keudroe. Tanyoe peureulée tapeuplueng guda, tapeuplueng honda, utot-utot bak tuju. Maka ukeue sabé mata tanyoe. Meunan cit ibadat tameuseulaweuet keu Allah mandum. Maka hase hajat, gadôh mudarat deungon seulaweuet nyan, nyoe abée kheun. Ha, abée likot honda, bék keureudeng-keureudeng keunan, bék keureudeng-keureudeng keunan nyan ata troh. Cuman nyoe geupeugah untuk geupeugalak geutanyoe. Ha, jadi cara ibadah keudeh meuseulaweuet lillahi, bék lil atra nyan. Ha, meunyoe lil atra nyan lagée ureuëng ba honda kalon keu ipa abée likot. Kon peureulée troh bak tujuan. Tiba honda tanyoe ék guda peureulée troh bak tujuan. Bék kalon abée likot. Meunan cit nyoe, menunaikan segala hajatnya abée. Tapi meuseulaweuet tok peurayeuk Nabi, ha, untuk mengagungkan Rasulullah dan untuk nyang ubé buet ikot peurintah Allah. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Deh keudeh dia. Meuseulaweuet. Jadi ureuëng arif billah keunong ngon meuseulaweuet, tapi ka mujarab bagi gobnyan, peue mujarab teutunai segala hajat. Dan membukakan bagi segala duka cita. Gadôh susah. Nah, nyoe ka hana umpat lé sapeue. Keudroe-keudroe na nyang keudroe. Dan menolangkan segala bala. Menelupaskan pu. Putra metulis. Menolak, menolakkan segala bala. Menolakkan segala bala dan menolakkan segala bala. Kon fa, ya. Menolakkan segala bala. Teutolak ubé na bala, bala gadôh. Dan menghasilkan segala cahaya dan rahasia, anwar cahaya. Dibacakan dia tiap-tiap hari 100 kali. Nyoe geukheun salawat dalam istilah geutanyoe salawat Badawi Sughra. Badawi yaitu penyusun jih Ahmad Badawi. Cuma 'et, geukheun Sughra ubit. 'Et. Ilikot panyang. Panyang bacut kan? Ha, ini Kubra nyan. Jadi ka dua boh seulaweuet, malam teubiet gohlom puasa saboh, seulaweuet nyang ka teubukti ka geupeugah lé arif billah meurumpok segala hajat, menghasilkan cahaya até, buga madat mudah, mudah tabeuet, mudah tameungerti watée tabeuet, ha, phui watée até watée taibadat, ha, gadôh keususahan dan troh hajat. Nyan nyang ka lheueh geubuktikan lé ulama-ulama likot Ahmad bin Badawi, Ahmad Badawi nyoe. Ini selawat bagi Syekh Abdul Qadir Jailani. Ha, yub nyoe, nyoe selawat nyang geukarang, nyang geususun lé Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, yaitu Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadinil Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi walil hadi ila siratil mustaqim wal hadi ila siratil mustaqimi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azimi. Allahumma shalli wa sallim, hai shalli wa sallim, ya Tuhan kami, neubi rahmat dan neubi seujahteura lé Droe ateueh panghulée kamoe Muhammad yang membuka bagi sesuatu yang telah diguncikan, yang menyudahi bagi sesuatu yang terdahulu, khatimi lima sabaqa, yang menyudahi bagi nabi-nabi yang awai. Nabi Muhammad sebagai khatimul anbiya. Wan nasiril haqqa, yang menolong kebenaran dengan kebenaran, dan yang memberi petunjuk kepada jalan yang lurus, dan di keluarganya Muhammad dan sahabatnya Muhammad, haqqa qadrih, akan sebenar-benar kadarnya dan miqdarnya, kedudukannya yang besar. Nyoe meunyoe istilah inoe geunamakan salawat Al-Fatih. Sabab na Al-Fatihi lima ughliqa, salawat Al-Fatih. Jadi ka lhée boh seulaweuet. Seulaweuet Badawi Kubra, seulaweuet Badawi Sughra, ngon seulaweuet Al-Fatih. Seulaweuet Al-Fatih nyoe, yaitu nyang geususun lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, telah menyebut oleh kebanyakan daripada arifin, daripada ureuëng arif cit, bahwasanya salawat ini bagi membukakan asrar, deuh rahasia, peue rahasia, rahasia Allah. Ha, di tiap-tiap peue nyang tapeubuet lé geutanyoe, peue nyang mandum deuh, nyan deuh rahasia nyan memang cit rahasia, hana tateupeue meunyoe kon deuh. Dan hana teuoh peugah watée deuh ata nyan. Nyan mungkin nyang geurasa-rasa lé ureuëng arif billah. Deuh rahasia watée meurumpok keu seunang, watée geuibadat keupada Allah, awak nyan muphom iéleumé aju. Watée geubeuet muphom aju keudroe, hana umpat troh muphom nyan. Dan nyang ajib-ajib. Le peukara nyang ajib-ajib, nyan meunyoe peukara nyang ajib geutafsir ulama deungon karamah. Nyang droe teupeue, hana tapeudeuh bak gob. Atau nyan hana jipeudeuh bak gob. Biasa nyang peudeuh-peudeuh bak gob, hei, nyoe karamah nyang peudeuh. Nyoe nyang ajib karamah geutom. Na geupeugah saboh-saboh teumpat, para arif billah meunyoe deuh karamah lagée geutanyoe deuh meunalée. Rumoh meunalée. Bahasa Aceh, meunalu. Keumaluan. Nyoe bahasa Indonesia keumaluan, geutanyoe meunalée. Lagée deuh meunalée tu. Meunan deuh karamah para aulia. Sabab nyan keuleubehan Allah nyang geunikmati keudroe, hana jiteupeue lé gob, watèe jiteupeue lé gob, reuloh até. Susah. Rahasia. Maka nyang peudeuh-peudeuh keulawa kan aulia. Nyang pamer keuramah, ya, deh. Amrul khariqul adat. Ajib nyang terheran oleh akal. Nyang han teumeung lé ulèe teuh. Jadi na saboh tujuan geutanyoe nyang memang geutanyoe hana mungken, tapike droe nyan hana mungken lôn. Tapi meunan ka troh, mam troh ju. Ata nyang hana pike, nyan droe teuh tapike. Droe tapike, tapike hana mungken lôn meurumpok, tapi deungon geuti-geuti lalah hana teuh-teuh. Teuingat teuh, oh, na lôn meuseulaweuet baroesa. Jadi, para arif billah nyan geupeugah mantong, hana geupeugah peue nyang deuh geupeugah. Nyang bahwa nyan troh keajaiban. Na keajaiban. Kali tamai nyan troh keajaiban, memang atra nyang ajaib. Keudroe teuh mantong han tapike meurumpok atra nyan. Tapi, deungon min haitsu la yahtasib, hana takira-kira ka tarumpok. Nyan ajaib nyang terheran akal deuh. Barang siapa mengekali atasnya tiap-tiap hari 100 kali, niscaya terbuka baginya daripada segala hijab. Hana nyang teusöm. Peue nyang ingin tatau, Allah akan geubri lam até geutanyoe. Tapi sinan na gamét. Peue gamét buah? Geutanyoe bèk ghurur. Bèk lé tameuseulaweuet, umbang deuh Allah meubreuet-breuet ka tapike nyan Allah ju, nyan talbis syaitan. Jadi nyang keujeuet peureulèe beuna ileumèe, beuna ileumèe. Ha. Meunyoe geutanyoe hana ileumèe, tameuseulaweuet, meuseulaweuet laju. Bèk tapeucaya seluruhnya itu, ya, yang bahwa itu keajaiban. Bèk biasa, ha, biasa. Nyang ka deuh ka Tuhan nikah. Kiban Tuhan meubreuet-breuet lagèe cukôp lagak, lagèe lampu na tatu'oh. Ha. Nyang ka musyrik teuh. Ka teuiktikeuet Tuhan meublek-blek kan? Ha. Jadi beuna ileumèe, sikureueng-kureueng ileumèe, Allah laisa kamitslihi syai'un. Jadi peue nyang tabayang lam ulèe, apalagi nyang deuh mata teuh. Nyan Allah sebalik itu. Nyan mantong ileumèe sikrek ka jeuet tanyoe. Jadi hai isah lé jén. Bak Isa peugah, "Oh, droe ku Tuhan, ka kuteurimong ibadah kak." Ha, nyan ka kon Tuhan, luwa na suara. Ha? Jadi nan hai dikeue. Hana meujaroe, hana meugaki, Maha Suci Allah Taala. Hana saban ngon makhluk. Ha. Jadi peue nyang bayang-bayangkan, na nyang penting, biasa talbis di sinan. Ureueng jahil watèe geuibadat geupeugah ureueng arif billah deuh nyang ajib-ajib nyoe, maka di ureueng jahil watèe geuibadat kacang syaitan. Ya talbis sidroe, ya peugah, "Ya lôn Tuhan, ka kuteurimong ibadah kah." Ha. Bahkan ureueng malém na nyang meusu nyan. Tetapi geuteupeue. Maka ureueng jahé nyoe sinoe nyang gadôh peurokeuen nyang reuloh ureueng jahé. Di geuteumeung ileumèe lagèe nyoe, ban gamai ka jitalbis, jipeugaru lé syaitan. Roh meuitikeuet nyang kon ubena. Maka gamét nyang peureulèe tapeugah, Allah hana seurupa deungon makhluk. Peue nyang tabayangkan Allah, apalagi Allah kon lagèe nyan, apalagi nyang deuh mata. Ha, maka bèk ya sah-sah nyan, nyan gamét mantong. Jadi nyang aji-aji laén, lagèe ileumèe hana mungken tatu'oh. Man kalon di lôn hana kutu'oh beuet ileumèe makulat 10. Oh, makulat 10 nyan. Man tanyoe na pat seulaweuet ka jeuet keudroe. Man tanyoe bak teungku nyoe lagèe nyoe, nyoe pan meurunoe hom troh keudroe. Nyan keuh kheun peue kheun. Ileumèe nyang ajib, ha? Nyang terheran oleh akal. Jadi, mengekali atasnya tiap hari 100 kali, niscaya terbuka baginya daripada segala hijab dan hasil baginya daripada cahaya dan menunaikan segala hajat, barang yang tiada mengetahui kadarnya melainkan Allah Taala. Hajat dina hajat hana teudik. Ka lhèe boh. Dan setengah daripada selawat yang masyhur kelebihannya itu Salatul Munjiyah, selawat munjiyah. Yang selawat munjiyah, selawat munjiyah yaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiati, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan salat munjiyah. Nyan seulaweuet nyang keupeuet. Dan hakikat salawat ini atas barang siapa disebutkan dia sahibul qamus, sahibul qamus yaitu pengarang kamus, dan Imam Fakihani. Hakikat salawat nyoe, nyoe nyang geupeugah lé Imam Fakihani, yaitu po kamus, peue bayan dan bahwasanya berkata ia, "Aku dengar daripada Syekh Musa Ad-Darir." Jadi nyoe nyang peue Syekh Musa Ad-Darir nyoe nyang susun selawat nyoe. Geubri rahmat lé Allah Taala keu nyan Syekh Musa Ad-Darir, ia berkata, geususun ni gobnyan, memang karena dasar bisikan até. Ha. Cerita jih meunoe. Aku dengar daripada Syekh Musa Ad-Darir rahimahullah taala, ia berkata, "Adalah kami pada laut Bahrul Muhit." Dalam laut Bahrul Muhit, yaitu laut yang luah. Datang ombak besar, troh teuk bakat nyang rayeuk, maka takot ahli safinah. Ya, ureuëng nyang duek lam kapai, ahli safinah, ureuëng duek kapai, bahasa Arab, ahli safinah. Itu daripada tenggelamnya. Ya, tu ubena pun ureuëng duek lam kapai nyan, mandum ya takot tenggelam. Dan terheran mereka itu sekaliannya, karena that bakat. Karena bakat ngon kapai. Nyoe hana harapan udeb mandum nyoe, keumah mandum. Maka mengeras asaku tidur. Ha. Jadi teungoh raya bakat, gobnyan mengeras tidur, mana jih pun brat that teungoh. Hai geupeutheun lé. Teungoh raya bakat gobnyan, ka teungoh geuh. Maka melihat aku akan Rasulullah, geulumpoe Nabi lam lumpoe. Maka bersabdanya bagiku, kheun Nabi bagi gobnyan, "Kabarkan olehmu akan ahli safinah itu, maka hendaklah membaca mereka itu akan ini salat 1000 kali." Hai, geupeurintah lé Nabi, peugah sigoe bak kapai nyan, yue meuseulaweuet 1000 goe deungon seulaweuet nyoe. Geupeurunoe lé Nabi, yaitu, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha." Hingga akhirnya, maka aku khabarkan mereka itu, maka membaca kami sekalian akan dia, maka tatkala sampai 300 kali kami lihat akan kelepasan dan selamatan. 300 goe lheueh geubaca ramé-ramé, ka glah kapai. Nyan seulaweuet. Memang atra lam lumpoe nyan hukôm, tapi nyoe kon hukôm, Teungku. Seulaweuet ka lheueh na hukôm sunat. Teuma lafai seulaweuet hana atoe lom. Makna jih hana teratur, hana khusus. Lafai seulaweuet hana khusus ka lagée lafai seumayang. Maka aturan nyang geurumpok dalam lumpoe bila geubaca terbukti, hana keu bid'ah. Sabab pakon? Sabab hana menyalahi deungon syariat Nabi. Seulaweuet, patah takheun lafai seulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Meunan cit, teuma na salatan tunajjina biha. Akan sibagoe rahmat nyang neupeuleupah lé Droen akan kamoe deungon seulaweuet nyan daripada segala musibah wal afat dan peunyakét nyan. Nyan ka na tunajjina biha, neupeuleupah. Berarti seulaweuet teungoh musibah kan? Seulaweuet teungoh musibah, maka najjina biha. Leupah seulaweuet, "Ya Tuhan lôn, neubri rahmat lé Droen ateueh pangulée kamoe sebagai seulamat nyang deungon sabab kamoe meuseulaweuet nyan neupeuleupah lé Droen seuluruh musibah dan peunyakét. Wa taqdi lana biha jami'al hajat, dan neutunai lé Droen bagi kamoe deungon nyan seulaweuet akan seuluruh hajat, dan neupeusuci lé Droen akan kamoe deungon nyan seulaweuet daripada seuluruh keuburukan, keusalahan, dan neupeurayeuk lé Droen, neupangkat lé Droen, neupeuangkat lé Droen, angkat lé Droen deungon nyan seulaweuet di sisi Droen akan seutinggi-tinggi deurajat, dan neupeusampai lé Droen deungon nyan seulaweuet akan sijauh-jauh tujuan, sijauh-jauh meukeusud daripada seuluruh keubaikan fil hayati, baik keubaikan nyang masa udeb, ba'dal mamati, dan watée lheueh. Jadi, hana nyang bid'ah bak lafai hadis nyang meusikrek pih. Bak lafai seulaweuet nyan. Mandum seulaweuet nyang meungandong doa. Seulaweuet nyang meungandong dalam seulaweuet nyan tameudoa. Jadi, nyoe hanjeuet bid'ah, dak dalam rumpok hanjeuet bid'ah. Memang hanjeuet huköm. Peue makna hanjeuet huköm? Hanjeuet peugah nyan sunat khusus bak Rasulullah, lantaran geupeulumpoe lé Nabi. Nyan hanjeuet. Nyan makna huköm. Maksud nyan, nyan bahagian daripada lafai seulaweuet nyang troh dalam lumpoe bagi Syekh, soe bunoe lôn peugah, Musa Ad-Dharir. Jadi lafai seulaweuet nyang geulumpoe lé gobnyan. Maka lafai lumpoe nyan bila meulahi deungon syariat, nyoe hanjeuet tapakai. Sabab kon dalil, hanjeuet meunjadi dalil. Bila na ureuëng peugah lumpoe laén, sidroe treuk nyang ka linggu. Nyoe hana menyalahi lafai, hana menyalahi meusikrek. Hana meulahi deungon syariat. Hana peuleueh kamoe daripada seluruh musibah, ka doa. Dan neutunaikan seluruh hajat, doa. Neupeugleh daripada seluruh kesalahan, doa. Neuangkat setinggi-tinggi derajat, doa. Dan neupeutroh sejauh-jauh tujuan. Tujuan lagée apa? Tujuan nyang göt. Man kecuali na geumeulumpoe gitu kan, aqsal ghayati min jami sayyiat. Neupeutroh lé Droen ka beuna meukeusud lôn daripada seluruh meukeusud-meukeusud nyang brok. Meukeusud meureumpok pucuk atra gob, nyan meunyoe na doa keu nyan, nyan adak lam lumpoe that teusat ka. Sabab lafai jih ka teusat. Ha. Adak peugah Nabi teungoh, kan lumpoe, meureumpok Nabi jih langsong ilôn peugah. Peue geumeudoa? Aqsal ghayati min jami sayyiat. Geumeudoa lé Nabi. Meunyoe nyan geumeudoa, nyan kon Nabi. Ataupun meunyoe kon ureuëng jeuet syaitan hai jeuet meurupa droe ngon Nabi, meutanyoe ka hana taturi Nabi. Kiban taturi meurupa droe Nabi, hana taeu Nabi. Meurupa droe Nabi ka bagi ureuëng Nabi. Teutapi geupeugah, atra lam lumpoe hanjeuet keu huköm, hanjeuet keu dalil pakon. Sabab ingatan ureuëng meulumpoe hana jeulaih. Geutanyoe meuteungoh jaga peugah gob, hampah tapeugah bak ureuëng laén. Apalagi tadeungoe lam lumpoe. Maka kon lantaran nyan lumpoe Nabi, lantaran ingatan ureuëng meulumpoe hana jeulaih. Maka hanjeuet keu dalil. Nyang keujeuet lôn peugah, lumpoe jeuet. Tapi meunyoe hana meunentang deungon dalil. Lagée nyoe lafai nyoe hana meunentang lagée dalil. Geususon, lheueh geususon geubaca ka mujarrabat. Geupeugah bak tanyoe, lafai seulaweuet nyoe mujarrabat. Asai bék taikot nyan khusus geupeurintah lé Nabi lam lumpoe, geupeugah syariat barô lé Nabi lam lumpoe. Nyan nyang hanjeuet, nyan bid'ah. Cuman susunan lafai nyoe geupeurunoe lé Nabi keu ureuëng nyang teungoh meukarat lam laôt, dan geubukti lé Allah lheueh ureuëng nyan mandum lam laôt, maka geuceurita treuk lé Syekh Musa Ad-Dharir bak soe bunoe peugah bak soe nan, bak Fakihani, ya, Imam Al-Fakihani. Pakaiani. Ureueng nyan nyang geuceurita inoe sehingga geuceurita lé sahib kitab nyoe geupasoe lam kitab gobnyan. Nah. Maka bersabdanya Nabi dalam lumpoh bagiku, "Khabarkan olehmu akan ahli safinah itu, maka hendaklah membaca mereka itu akan ini selawat 1000 kali, yaitu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha," hingga akhirnya. Maka aku khabarkan mereka itu, maka membaca kami sekalian akan dia, maka tatkala sampai 300 kali, kami lihat akan kelepasan dan keselamatan. Dan menambah oleh Syekh Muhyiddin qaddasallahu sirrahu kemudian daripada wa ba'dal mamati. Jadi rupanya seulaweuet nyang geulumpoe lé Musa Ad-Darir, oh, wa ba'dal mamati. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin. Nyoe geutamah lé Syekh Muhyiddin qaddasallahu sirrahu. Jadi, nyang keuchik keu lôn peugah bunoe kon dalil dan lafai seulaweuet hana teubatas. Ha, hana teubatas, jeuet tatamah, jeuet tapeukureueng, jeuet lagée nyang kana barokon, jeuet cara laén. Sabab asai kana meuseulaweuet keu Nabi deungon peue lafai mantong tajampu-jampu hana sapeue-sapeue, maka oleh Muhyiddin geutamah. Pakon? Geuanggap lé Syekh Muhyiddin dalam syariat, bila seulawat tapisah ngon saleuem kureueng paih. Dan bila seulaweuet di ateueh Nabi mantong hana di ateueh sahabat pun kureueng, hana sahabat dia, maka geutamah lom wa ala alihi wa sahbihi, wa sahbihi. Kemungkinan lafai saleuem mantong bagi ureueng mudarat nyang ka geupurunoe lé Rasulullah. Sagai. Hai lumpoe. Jadi, Syekh Muhyiddin nyoe muktanek deungon geutamah ata Nabi kon. Sabab nyan di Nabi nyan kon geuba syariat. Kalau peugah, ata nyang lumpoe Nabi nyan kon geuba syariat, hanjeuet keu dalil. Cuman bila lafai-lafai nyan tapakèk hana peue-peue. Dan bila ka nyata, berarti ka terbukti. Ka nyata lagèe geupeugah. Nyan ka bukti. Nyan hana ikheun patéh haba gaéb. Peue cit? Patéh haba nyang terbukti. Kon karena gaébnya. Jadi, seulaweuet nyan ka terbukti seulamat dalam musibah. Dan sesuai lagèe lafai, "Tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat." Peue geutamah ba'dal mati, "Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin," dan di ateueh keluarganya Muhammad dan sahabatnya Muhammad, dan neupeusejahtera lé Droe akan sebagai sejahtera yang banyak dengan rahmat Droe, wahai Tuhan yang arhamar rahimin. Dan barang siapa membaca akan dia 1000 kali pada tengah malam, kemudian meminta doa bagi barang hajat dunia atau akhirat, niscaya ditunaikan Allah akan hajatnya, dan yaitu terlebih segera perkenannya daripada kilat menyambar. Dan terdapat tiada daripada disembunyikan dia daripada bukan ahlinya. Demikian lagi tersebut di dalam Sirrul Asrar dan pada salawat ini beberapa khasiat yang amat banyak. Maka hendaklah dibaca akan dia tiap-tiap hari 11 kali atau 41 atau 100 kali atau 100 kali atau 313 kali, kiban 300? 300 hana? Eh? Atau 313 kali, sang tiga phôn ka rhot, ha? Atau 100 kali, atau 113 kali. Sebanyak bilangan ahli Badar. Ha. Dan bilangan Rasul alaihi salam, 103.000, kan? Ha, 113.000, kan? Seukati dua lasa. Sikati tiga lasa. Jadi geuyue baca apa? Maka hendak membaca ia akan dia tiap-tiap hari 11 kali atau 40 sa atau 100 goe atau 300. 113 goe. Bilangan Rasul lah. Sebanyak bilangan ahli Badar. Ahli Badar 40 sa. Dan bilangan-bilangan Rasul alaihi salatu wassalam atau 1000 kali atau lebih. Nah, berarti hana patah. Hana apa? Hana patah. Ubé, berarti 11 goe apa? Dan telah mengambil ijazah hakim daripada Syekhuna Muhammad bin Sulaiman hasballahu dengan membaca hasbullah, dengan membaca akan dia 1000 kali pada suatu hajat, dengan syarat jangan berkata-kata pada ketika membaca akan dia. Ya. Jadi di Teungku nyoe ka geucok ijazah bak Muhammad bin Sulaiman Hasbullah. Jadi geubaca 1000 goe, hana baca-baca, hana peugah-peugah sapeue lam kawan 1000 nyan. Hana marit sapeue. Nyan kali geucok ijazah. Jadi soe nyang baca 1000 goe peugah teungoh malam, lheueh tabaca tameudoa, peue nyang hajat boh dunia boh hajat akhirat, nyan Allah geutunaikan hajat geutanyoe leubeh cepat daripada satu kali meunyabar kilat, meusab geuteurimong bak geutanyoe. Peue nyang tameukeusut meusab geuteurimong, 1000 goe tabaca malam. Oh, nyan tameudoa. Lagèe bunoe peugah baca beuikhlas lom. Bèk gadoh meubayangkan hajat nyan. Nyan ka lagèe kalon, kalon peue. Tabah honda kalon likot bah bunoe. Dan hanjeuet han tasom. Watèe tabaca nyan, bèk tapeudeuh bak gob, bèk lapangan. Meuteulaweuet lapangan tu. Meulang kamba, meubalèe kon bèk na pintéh. Makan kat gurai kan. Inoe itu tidak boleh tidak disembunyikan dia daripada bukan ahlinya. Meunyoe bak keluarga, pane mungkin tasom kan. Ha, untuk ka pikir peue keluarga, ya peue ka lam kama situ. Nyoe tasom bak keluarga, pikir tasom laén tanyoe, karena keluarga laén tasom inan kan. Tasom tu lewat ji bak keluarga na peue. Ni baik karu-karu dak dalam mengamah dah lelat. Kena meuseulaweuet. Jadi bak peurumoh payah som. Baik peugah som laén tu. Nyang geusebut lam kitab Sirrul Asrar. Jadi tabaca 1000 goe malam, bèk tapeugah pengumuman bak ureueng. Bak keluarga hana payah som. Jadi geupeugah seharus jih tabaca paling kureueng 11 goe atau troh 1000 goe leubeh göt. Di Teungku kali geucok ijazah 1000 goe geubaca peugah. Dan lam teungoh geubaca nyan hana geukheun sapeue. Jadi meunyoe peureulèe geutanyoe cok ijazah bak Teungku, nyoe keuh 1000 goe tabaca bèk takheun sapeue. Mana bèk tapeugah sapeue, bèk tapeugah haba peue laén. Cuma meunyoe geumeuhé lé mak, ka hana pat taseuôt, ka hana pat han taseuôt ka. Payah taseuôt, berarti ka duroh, laén-laén lom. Maka bak mak tapeugah, nyoe lam seulaweuet mak, meunyoe hana meuhajat, hana meukarat-karat that, hana reubah-reubah, bèk tapeugah sapeue. Kecuali ka sakét, nyoe jih payah lakèe bantu, nyan adak teungoh meuseulaweuet pun meuhé ju. Nyan leubeh rayeuk pahala nyan lom, makanya wajéb kan. Ha. Jadi nyan ban cerita. Nyan ka peuet boh seulaweuet nah. Nyoe na lôn kopi pan. Teuk nyoe jok ureueng na kopi dalam. Teuk bagi teuk kali. Supaya lagèe haba nyoe bèk payah-payah lhok kitab. Ilôn saja lôn peusapat peuet boh nyoe bèk rugoe tabeuet mantong hana tamai. Watèe damai ndrik, kana catatan nyan. Dan setengah daripada salawat yang mujarrabah, salawat tafrijiyah. Tapi masih perlu. Nyoe selawat tafrijiyah dan dikatakan selawat nariyah. Nyoe biasa. Ha, nyoe tapi hana lôn keunong. Ha, nyoe peuet boh lagèe bunoe. Yaitu Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin nabiyyin tanhallu bihil uqadu, wa tanfariju bihil kurabu, wa tuqda bihil hawaiju, wa tunalu bihir raghaibu, wa husnul khawatimi, wa yustasqal ghamamu biwajhihi al-karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin laka. Nyoe seulaweuet nyang jipeugah syirik lé Wahabi. Ka jipeugah tapeutuhan Nabi Muhammad. Lé kiban cara geuboh arti kan nyan, ho? Jadi boh arti tanyoe ijih keucirek. Ya, eu kamoe, cilok kamoe ke mata eu bèk, pat iduek syirik. Hai Tuhan kamoe, shalli, neubeuseulaweuet lé Droen akan sibagoe seulaweuet nyang sempurna. Dan neupeuseujahteura lé Droen akan sibagoe seujahteura nyang sempurna di ateueh panghulèe kamoe, yaitu Muhammad. Toh Muhammad nyan, Muhammad nyang glah deungon nyan Muhammad oleh seuluruh neukue-neukue. Glah neukue ngon Muhammad. Meunyoe kon teupén glah urat teukue, han syirik teuh. Glah beuna urat teukue ngon kon teupén, tapi han syirik teuh. Glah teukue ngon Muhammad ka syirik, teuma jadi ka hireuen teuh. Kan na? Nan kalon bak TV jih watèe ipeuleueh kon teupén, kon urat teulateuh lagèe taloe juga, kan? Nan kalon-kalon reklame jameun. Bak ipeuleueh kon teupén urat. Phon taloe meuku, nyan glah jrrrt juga kan. Nyan tanhallu biha uqadu. Urat meuku glah deungon nyan kon teupén. Tapi nyan han syirik. Nyan ka gura. Tapi meunyoe teuleupah deungon nyan Muhammad oleh ubena nyang meuku-meuku maknawi, peue makna? Peue nyang hana jeulaih deungon geupeutreun Nabi Muhammad jeulaih. Peue pasai syirik teuma? Nyan kan ék tapike. Ka peugah Nabi Muhammad ék geupeuleueh neukue. Kan ék geupeuleueh neukue. Ka peugah biha deungon nyan Muhammad. Deungon nyan seulaweuet pih kan nyan Muhammad. Nabi nyang meupeuleueh deungon nyan Nabi oleh seulaweuet neukue. Wa tanfariju bihil kurabu. Dan glah deungon nyan oleh segala kesusahan. Ha. Peue glah keususahan? Keususahan geutanyoe daripada azeueb abadi, yaitu hana iman, deungon seubab geupeutreun Nabi Muhammad geutanyoe ka tameuiman, ka glah geutanyoe hana lé susah abadi singoh lam neuraka meusabe-sabe. Nyang kira masa jahiliyah nyang seumah-seumah patong, meunurot peundapat nyang muktamad, kan tamong neuraka cit mana peutreun Nabi. Tapi watèe geupeutreun Nabi, ka meuiman, ka hana lé. Ka kurabu, bina keususahan mandum, mandum glah. Jadi, ék peugadôh susah lé Muhammad peugah. Ék peugadôh susah, ék peugadôh susah lé Muhammad. Berarti nyan ka tagungka Muhammad nyang peugadôh susah kon Allah, peue pasai Muhammad peugadôh susah. Padahai bihi, deungon nyan. Glah-glah kheun deungon nyan. Nyan watèe ikheun lé awak meucewek, "Pelipur laraku," han syirik. Kamu sebagai pelipur laraku itu, hana syirik. Tapi Muhammad pelipur lara ka jeuet keu syirik. Ka hana umpama itu bi syirik. Kan nyoe hai. Ci neueu lé beugöt, ci neupike lé beugöt. Dan lapang dengannya Muhammad dari kesempitan, kurab, kesusahan, glah, terlepas, lapang, glah, ubena kesempitan. Tuqda bihil hawaju. Nah, tuqda, ditunaikan orang. Tuqdanya majhul, yaitu yaqdiyallahu bihi, ditunai lé Allah dengan sebab Nabi Muhammad akan seluruh hajat-hajat geutanyoe. Dan kirém Nabi Muhammad keu geutanyoe keperluan, kebutuhan rohani geutanyoe, amalan geutanyoe ka tertunai. Jadi, hajat rohaniah geutanyoe ka tertunai dengan geuutus Nabi lé Allah keu geutanyoe. Kan Nabi nyang peutroh hajat geutanyoe. Ya, berarti Nabi nyang peutroh hajat, ubé raya kheun tuqda bihi. Kan Nabi nyang peutroh hajat geutanyoe, hai Teungku hai, bèk na peugah syirik ureueng meuseulaweuet deungon seulaweuet nariyah. Neuboh arti ya kiban lé. Wa tunalu bihi raghaib. Dan dipeutrohkan dengannya Nabi Muhammad, wa tunalu, disampaikan dengannya Nabi Muhammad oleh segala keperluan-keperluan, kesukaan, kehendak-kehendak, raghaib, raghaib, raghaib. Raghibun, gemar, kegemaran ataupun yang ingin, keinginan. Saban cit, hawaij ngon raghaib saboh cit. Idéh geupeutroh hajat, inoe geupeutroh, geupeusampaikan keuheundak. Kan Nabi Muhammad nyang peutroh keuheundak, tapi tunalu orang. Geumajhul, yakni geupeutroh lé Allah deungon geukirém Nabi Muhammad geutanyoe oleh segala keinginan-keinginan geutanyoe sebagai ahli hidayah, ureueng nyang keinginan abadi geutanyoe, keinginan keulepasan abadi geutanyoe beuteupeutunjok. Teupeutunjok geutanyoe deungon kirém Nabi Muhammad. Pat iduek syirik. Ya, perlu dijelaskan. Wa husnul khawatimi, dan dipeutapaikan akan beujroh khawatim, beujroh khatimah geutanyoe watèe maté geutanyoe beuberiman. Meuhana kirém Nabi Muhammad na teupeu meuiman. Meuhana geuutus Nabi Muhammad lé Allah tanyoe na teupeu meuiman. Akibat husnul khatimah. Wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahmatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin laka. Bi kulli ma'lumin laka. Wa husnul khawatim, wa yustasqal ghamamu, dan diteruskan akan ghamam, akan hujan. Meunyoe ghamam ka reudôk. Wa yustasqa, dituntut teruskan akan hujan, hujan rahmat, maksudnya biwajhihi, dengan wajahnya Muhammad, dengan zatnya Muhammad yang mulia. Jadi, dengan sebab berkah, berkat zat Muhammad yang mulia, lé Allah geuderuskan segala hujan-hujan rahmat keu geutanyoe. Jadi, geupeutrön rahmat geutanyoe, yustasqa cit. Ini geuderus lé Allah akan hujan rahmat. Mendung. Dengan zatnya Allah, dengan zatnya Allah, dengan wajahnya Muhammad yang mulia, wa ala alihi wa sahbihi, dan dari keluarganya Muhammad dan sahabatnya Muhammad, fi kulli lahmatin wa nafasin, pada tiap-tiap daging dan jiwa, dengan bilangan tiep-tiep nyang maklum bagi gata. Jadi, hana meusaboh pih nyang isinoe nyang tanisbah kepada Muhammad. Mandum geunisbah dengan majhul. Yustasqal ghamam. Dituntut deruskan. Istisqa, ha? Istisqa, dituntut deruskan akan ghamam, ya, Bang? Lam ha, bukan lam. Lam hati, bukan lam ha. Lam? Lam hati. Bukan lam ha. Lam ha. Oh, lam ha. Ha, ke lam ha. Ha, lam ha, nampak lam ha. Yustasqal ghamam meunoe biwajhihi, kon Nabi Muhammad nyang geudeuruskan rahmat keu geutanyoe. Tetapi nyang geudeuruskan rahmat Allah dengan sebabnya Muhammad, biwajhihi, dengan sebabnya Muhammad yang mulia. Dengan sebab zatnya Muhammad, kemuliaan zatnya Muhammad yang mulia. Betul kan? Lamhah penglihatan. Kon lahmah, ha? Cahaya. Kilat. Biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi, dan di ateueh keuluwarganya Muhammad, nyang geutatap di ateueh Saidina, geubri rahmat lom akan sibagoe rahmat sejahtera di ateueh keuluwarganya Muhammad dan sahabat. Pajan masa geubri? Fi kulli lamhatin, pada tiap-tiap kali bersinar kilatan mata, wa nafasin, dan iteubiet nafas. Lam tiep-tiep kép mata, lam tiep-tiep penglihatan mata, dan lam tiep-tiep iteubiet nafah beugeubri rahmat lé Allah. Bi'adadi kulli ma'lumin, dengan bilangan tiep-tiep nyang maklum bagi gata, ya Allah. Jadi, ata nyang na lam leumé gata, jadi hana bataih neubri rahmat keu Nabi Muhammad. Jadi, nyang geumeulakée keu Nabi Muhammad. Teuma geuwasaf Nabi Muhammad nyan dengan terlepas segala peue uqad, segala neukue-neukue, atra nyang terikat, glah, ubena nyang hana jelas dan luwah, ubena keusempitan, teutunai ubena hajat dan teucapai ubena tujuan, dan teucapai jroh khatimah dan teudeurus segala rahmat. Nyoe mandum deungon seubab Muhammad, kon Muhammad nyang peujeuet atra nyan. Nyang musyrik bila tapeugah Muhammad nyang peujeuet atra nyan, nyoe tapi bihi mandum. Nyoe peue pasai peugah syirik, Pak? Tawasul. Nabi Muhammad ka meuninggai, hanjeuet tawasul bak Nabi Muhammad. Bukon na ilée Nabi Muhammad watée meuninggai hana beureukat lé bak Nabi Muhammad, ka hana mungken. Nabi Muhammad ka meuninggai ka jeuet keu tanoh, hana beureukat sapeue lé bak Nabi Muhammad. Nyoe dasar mungken iktikeuet peue, iktikeuet Ibnu Taimiyah, Nabi Muhammad ka meuninggai, leubeh beurharga tungkat lôn daripada Nabi Muhammad. Leubeh beurharga lôn tungkat, tungkat cit lôn teugoe mantong, mantong reubah lôn. Muhammad pun Muhammad dah mana lé ka meuninggai lôn. Jameun mantong Muhammad. Padahal jasa Muhammad itu bisa ditawasul. Sebab Allah mardiyah, geureda. Nyoe geureda dari meuninggai, dari mantong udeb sampai lheueh meuninggai, mardiyah. Geureda lé Allah. Jadi, ureuëng nyang geureda lé Allah, jeuet tamita jalan supaya lé Allah pun geureda geutanyoe. Jadi, dasar haba Ibnu Taimiyah, Nabi Muhammad ka meuninggai, leubeh beurharga tungkat gobnyan daripada Nabi Muhammad, maka hanjeuet tawasul lé ngon Nabi Muhammad sabab ka meuninggai. Meunyoe geutanyoe teutap beureukat Nabi Muhammad, jasa Nabi Muhammad leubeh luwah, dan reda Allah hana putôh walau Nabi Muhammad ka lheueh meuninggai. Maka jeuet tatawasul deungon Nabi Muhammad. Maka tawasul Nabi Muhammad hana jeuet keu syirik. Seulaweuet nariah nyoe nyang jeuet keu masalah. Seulaweuet jih memang hana lom masalah. Seulaweuet munjiat, seulaweuet bunoe-bunoe Badawi kan. Ha. Maka salawat ini dibangsakan dia bagi Zainul Abidin Ali bin Husain bin Ali Abi Thalib radhiyallahu anhum. Jadi seulaweuet Zainul Abidin. Nah, gobnyan Ali cit, Ali aneuk Husain, tapi Husain cucoe Saidina Ali, aneuk Saidina Ali, berarti Ali cucoe Saidina Ali. Dinamakan dia selawat nariah dan selawat tafrijah, sangat banyak khasiatnya. Ha. Ha, kasih onai lé. Allah, Allah, Allah. Apa sih review? Lebih.